zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov neeg Hmoob thiab tshua sawv daws nyob rau pem toj nram hav, tsis hais cov nyob deb nyob ze los ib yam nkaus thiab. Cov phooj cov ywg txhua txhua leej txhua tus na, ntawm no kuv yuav los thaij ib qho video uas xa xov nrhiav ib tug tub. Tus tub hu ua Vws xeem Yaj nyob rau lub zos Npab Taj Mees Kham kheem Xeev Khuam na, daim duab yog daim no yom. Nws daim duab yog daim no. Ces kuv yuav thaij tso rau hauv uas YouTube thiab hauv Facebook no, xa xov nrhiav tus tub no. Tus tub no uas nws tau ploj lawm, los yog nws tau khiav caij lub tsheb khiav lawm na, mas nws niam nws txiv hu ua Ntsuab Rwg xeem Yaj no, nyob rau lub zos Npab Taj Mees Kham kheem Xeev Khuam, uas nws tus tub kuj ho tau caij lub tsheb khiav lawm. Thaum xub ces kuj tsis yog tias khiav tab sis mas nws uas tau mus nrog tus txiv ntxawm ua teb rau yav puag pem qub zog lawm, qub zog Xab Cum uas mus them nyob rau pem lawm. Ces mus yog hnub vas thib 7 yom, vas thib 8, ces mus luaj teb nrog tus txiv ntxawm luaj teb li ob hnub, txog hnub vas thib 9 ces vas thib 10 rov qab los ces nws ho caij lub tsheb mus rau qhov twg lawm ces tsis hnov xov tsis hnov moo li. Ces nkawd ua niam ua txiv kuj xav tias ntshe tseem nrog tus txiv ntxawm nyob rau luaj teb rau pem qub zog xwb, tab sis mas nyob nyob tus txiv ntxawm ho tuaj nrhiav, tuaj nrhiav ua cas ho tsis pom lawm ces nkawd ua niam ua txiv nkawd kuj ho hu xov tooj nrhiav rau ub rau no rau cov txheeb cov ze thiab rau cov kwv cov tij txhua txhia qhov chaw kuj tsis pom thiab. Hu xov tooj los nws ho muab xov tooj kaw tas lawm thiab ces nrhiav tsis tau lawm thiab ces yog li ntawd no nkawd ua niam ua txiv nkawd kuj nyuaj siab los yog txhawj xeeb txog nkawd tus tub no heev li thiab ho caij lub tsheb khiav lawm thiab ces mus lawm kuj yog tias tau xya yim hnub no lawm thiab tsis hnov xov tsis hnov moo li. Yog li ntawd thiaj muab thaij nws daim duab no thiab tso rau hauv YouTube los yog Facebook no. Ib tsoom phooj ywg sawv daws yog nej tau ho tau hnov los yog tau pom hais tias nws nyob rau qhov twg no los thov nej ho pab muab nws tus xov tooj los yog pab xa xov los rau uas nkawd ua niam ua txiv los yog nws niam nws txiv hu ua Ntsuab Rwg Yaj nyob rau lub zos Npab Taj Mees Kham kheem Xeev Khuam na. Ib tsoom phooj cov ywg uas cov Hmoob thiab tshua sawv daws, yog nej ho tau paub tau pom no los thov nej ho xa xov los, nkawd mam li ho muab me ntsis dej ziab dej ntsws rau tus uas tau paub tau pom ntawd thiab. Nej cov ho hnov no los ho hu xov tooj los rau uas nkawd tus npawb xov tooj. Tus xov tooj yog uas 030 yom, ces 9696 539. Nej ho hu xov tooj nrog nkawd tham thiab. Yog li ntawd kuv yuav kom uas nej mus saib uas nws txiv los yog nws niam ho hais ob peb lo lus, nws txiv hais ob peb lo lus rau nws thiab. Txiv Ntsuab, koj sim hais ob peb lo lus. Nej cov nyob Facebook no na yom, nej pom tus tub, kuv tus tub no no ces nej ho pab xa xov los rau kuv los hu tus npawb xov tooj hais tas los ntawd rau kuv ua niam ua txiv tso, kuv mam muab me ntsis dej siab rau nej thiab. Ho pom nyob qhov twg los caij lub tsheb lawm peb tsis tau tsheb siv thiab na, kom nws caij lub tsheb rov qab los rau peb tau siv thiab. Leej twg ho pom no los ho pab xa xov los rau kuv ua niam ua txiv, kuv ho muab me ntsis dej siab rau na. Ua ntawd na yom, ua ib tsoom phooj ywg cov neeg Hmoob thiab tshua sawv daws, yog tias nej ho tau hnov tau paub los yog tau pom tus kwv hu ua Vws no nyob rau thaj chaw twg los yog mus poob rau lub tsev twg lawm los kom nej sawv daws ho xa xov los yog hu xov tooj rau tus npawb xov tooj hais tag los ntawd rau nkawd ua niam ua txiv thiab, vim tias nkawd txhawj xeeb txog kawg nkaus li tias nkawd tus tub ho mus nyob rau qhov twg lawm. Kom thov hu xov tooj los qhia tias nyob rau thaj chaw twg nyob muaj chaw nyob chaw so lawm ces nkawd ua niam ua txiv nkawd thiaj li ho nyab xeeb los yog thiaj ho tso siab thiab. Vim tias ho caij lub tsheb pais lawm thiab ces tsis pom qab tias ho nyob rau qhov twg lawm ces nkawd txhawj xeeb txog thiab. Hais rau ib tsoom phooj tsoom ywg uas cov Hmoob thiab tshua sawv daws, thov nej ho pab xa xov xa moo los yog hu xov tooj los rau nkawd ua niam ua txiv na. Ntxiv ob peb los no thiab yom, uas nws hais tias nws mus hais rau tus txiv hlob tias nws mus tham tus hluas nkauj nyob tom Noom Phwm no, uas saib pom yog mus nyob tom tus hluas nkauj tod, yog nyob tom tus hluas nkauj tod no los leej twg pom no tom lub zos Noom Phwm tod no los ho ua nim no xa xov los rau wb thiab no na. Ho nyob pem tus hluas nkauj los tus hluas nkauj ho tau pom no los ho pab ua nim no hu los rau wb thiab no na. Ua li ntawd na, yog nej ho tau hnov ntawm no los nej ho pab xa xov los yog pab hu xov tooj los rau tus npawb xov tooj hais lawv los ntawd thiab. Ho hais ob peb los no rau tus kwv Vwm los yog nkawd tus tub hu ua Vwm no thiab yom, yog tias koj ho tau hnov los yog tau pom qhov video no thiab no los thov koj ho rov qab los no yom, rau qhov tias koj niam thiab koj txiv nkawd txhawj xeeb txog koj kawg nkaus, xav tias koj mus ua teb lawm xwb no tab sis koj ho cia li lawm ntsiag to, hu xov tooj los hu tsis tau li thiab ces nkawd nrhiav nrhiav txog koj kawg. Koj ho muaj chaw tu siab chaw chim dab tsi los koj rov qab los txog vaj nram tsev no, tej txiv tub niam tub mam li ho sib tham kom sib nkag siab nawb. Koj tsis txhob mus khiav nkaus lawm rau qhov tias lub teb lub chaw kub kub thiab ces tsis hnov xov hnov moo ces nkawd txhawj txhawj xeeb kawg nkaus na. Koj tub yog koj hnov lawm koj rov qab los kom sai nawb. Ua tsaug ntau.